Meke iaianei e kī taurangi ana a Shane The Mountain Warrior Cameron ma tana whawhai e whai ake nei ki a Carly Meehan, e tohu mēnā ka whawhai tonu ia, ka mutu rānei. I ngā tau o mua tata ake nei i te whakatoitoi a Meehan ki tētahi whawhai mō te tātua o te ao, kia ahatia, ka pakanga rāua ko Cameron hei te 22 o Whiringa-ā-rangi, ki hea? Ki roto o Tāmaki Makaurau. Kei a Raniera Harrison ngā taipitopito. Ka tipatere rānei a Shane Cameron ki te keonga o te maunga mekemeke. For me, if I lose this fight, that's the end of my career, I'll never fight again. Mōna, ka haere mā te huarahi whakaora ki taua taumata. I've made a decision, we're fighting and we're into it. Māmā noa iho te kī ake, engari anō te whakatinana mō Cameron, he 36 tau te pakeke. I muri i ana hinganga e rua i ngā tau kua hori, ko tāna ināianei, he tuki ki a Carly Meehan mōna kua pakanga ki a Hasim Rahman mō te tātua IBF, WBA, WBC o te ao i te tau 2004. I got the fire back in the belly, you know, if I didn't have the fire in the belly, we wouldn't be standing here talking. He's a dangerous opponent, you know, you can look at stats, you can look at his last fights and things like that, if you weigh them all up, I should be the favourite. Kua turakina rawatia a Cameron e te kaimekemeke nō Amerika, e Brian Minto, i te hakihia o tērā tau. Nāwai rā ka puta mai ngā pātai mō tana whiu i te taoro ki roto i te rīngi. I haven't retired, I haven't gone anywhere, I just had a bit of a break, you know, not really a break, but a break from getting ready for fights anyway, so mate I'll be ready for this fight, don't worry about that. Ahakoa ko wai te mūrau a te tini, i koniahi atu te toa mekemeke o mua a David Tua ki a Cameron rāua ko Meehan i te rā nei, he tohu tēnei o te hiranga o tēnei whawhai. It's great to see two of our great fighters getting together and showing the world that we do have what it takes. Ahakoa ngā rerekētanga, kotahi te waiaro i waenga i ngā ringa pakoko nei. I knew it was do or die, and Shane's coming with the same attitude, do or die, which is a dangerous attitude. You know, I just put on a fight night last Friday, and all my team members and even my wife had a fight, and they did the business, so I need to follow Trump. Ka whai haere ēnā toanga a Cameron ki a Meehan hei te 22 o Whiringa-ā-rangi i te taiopenga rawe waru i te whare tapere o Te Raki Paewhenua. Raniera Harrison, Te Karere.